Covid avur kangdangbom ajok government pen akimi guidelines kepangdakponthu. Inut CRPF klembangphu arta kejumhek animsopi aphan cholangremdet. Langso Teroi arong asan chom along ta parivartan avelang. APDCI scheme solar agent atum Amlet arong lapen Sovi havar malom solar keron along tangka kele enpondet. Angsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Covid-19 kangdangbom ajok government atum pen laso aputhak mathaponsi rat atum aphan guidelines hotponlo. Assam angkang along arni kangsam porphai 2 lote hithi kulat inghapdun-et nangji lapen arni kangsam porphai 6 pen adap porphai 5 an curfew kepangdakpon. School colleges anta kepangthir-etji aphansi pachiniponthu. Lapen government atum pen kepangdakpon atengsi Aru niphai 5 arni porphai 2 apor Diphu rongsopi ahithi ingkirkling. Rongkhelan along han parvo kachojordun atum kulat kangkirdun keder atum aphan police atum pen kulat kachingkirji aphan kepinkhatpon. Diphu rongsopi angkang police atum pen keton kelang kekrung dirdar ajok non amat ke ingsamjin pensi laso kangkir chunponbomlang. Kedamtang Aru niphai 1 arni Bokajan Police Station kapharlo angkang Bhadia Langvai along CRPF klembangphu Ilia Bandai pu inut arta kejumhek college charlibom animsopi aphan cholangremdet. Kephovek animsopi pen kachethanpon ateng ke CRPF klembangphu Ilia Bandai abang Hemkonglongso akimi chenamdet pen bangphli animsopi atum aphan nangpajuiponpo pusi arniponlo. Laso karnipon ahut ajirpi atum ta dunsi arni kangsam kachevang ahut kaprek kaprek animsopi atum aphan ahem pasunponlo. Lapen laso animsopi aphan seta ahem kethondunbom ahut tovar ebeng along cholangremdetlo. CRPF Ilia Bandai abang majok aphan ta thanrinon tangka nangpipo pusi ningjelo. Lahai alam aphuthak animsopi abang ahem asor atum aphan chethanlo, bonta katherak pen ajok laso alam dipjoilo. Kephovek animsopi abang Bokajan Police atum aphan pachinisi Bokajan Police atum pen lamhoi number 2021 under section 76 pabonponsi CRPF klembangphu Ilia Bandai aphan nep ingnangponcheklo. সেইদিনাখন শনিবাৰ আছিলে। তাৰপিছত কাষৰ খুৰা এজন, সেইজনৰ গাড়ীতে গৈছিলোঁ। মাহঁতে পঠাইছিলে ফুৰিবলৈ বৰপথাৰত। তাৰপিছত যাওঁতে আমি পাঁচজনী গৈছিলোঁ ছোৱালী, বোৱাৰী মানুহ এজনী আৰু চাৰিজনী ছোৱালী, আৰু ড্ৰাইভাৰটো আৰু সেই মানুহজন, খুৰাজন। তাৰপিছত যাওঁতে আমি চাৰিজনী পিছত বহিছিলোঁ। আৰু খুৰাজনো পিছত বহিছিলে। তেনেকৈ গৈছিলোঁ। তাৰপিছত আহিবৰ সময়ত সেই বোৱাৰীজনী তাত ঘৰত থৈ আহিলে বৰপথাৰত। তাৰপিছত অহা সময়ত মোক অপব্যৱহাৰ কৰিছে গাড়ীটো। তাৰপিছত আমাৰ গাঁৱৰ ওচৰৰ ৰাস্তাত ৰখাই পেলাই ৰেপ কৰিছে। খুৰাজনৰ নামটো কি? ইলিয়া বান্দা। তেওঁ কি কৰে? CRPF। CRPFত চাকৰি কৰে? অ। কিবা খুৱাই নিছিলে নেকি? সিহঁতে নিজে বিয়েৰ খাই আছিলে। তোমাকো খুৱাইছিলে নেকি বিয়েৰ? মোক নাই খোৱা, মোক খোৱা, খাবি নেকি, খাবি নেকি কৈছিলে আৰু পইচাৰ লোভ দেখুৱাইছিলে, কাকো নকবি, মই পইচা দিম, যিমান লাগে সিমান দিম, কাকো নকবি খালি, এনেকে কৈছিলে। কেতিয়া কৰিছিলে এইটো? শনিবাৰে ৰাতি। Lakha 25 Nilip Development Block kepharlo Koilamati pen kahelo kilometer 19 anbak kahelo Langso Teroi arong asan chom atum pini arni anta kachingthurdun avarsai longdunde pinlang. Karbi Anglong atok ano kedo arat atum aphan parivartan mate kachingthur atomon japonbomlo. Lason thakthaksi lakha 25 Nilip MAC constituency along ta tovar pen chenglok ason ason kachingthur amo aphrang phrang pen le langdam pulote nonke kachingthur amo penang an longdun rintilo pusi rong rup kedo arat atum chethanlo. Bonta labangso kachingthur atomon penang an arong along keledamde ta dolang. Upper Daigrem ahavar pen kilometer 3 kahelo Langteroi arong. Laso arong kachokimpon kedamtang 1991 aningkan penlo. Seta pini arni anta tovar Delong, Merihing, Ringvel, solar anta avelang pusi pini pherangke kahumri dam ahut ning keduk alam jornang chethandun rintilo. Lasi laso arong asan cham aphan KAAC along arpu kedo kethe keding atum aphan choningri pen kepachinipon alamthe prapjin pen kachingthur atomon longdun asonte nelitum ning arong rintiji puta nangchethandunthu. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Non anta pining pen anke ningkan 21 chok-etlo, nelitum non anta hemso ta longle, ali ta longle, nelitum keduk asiksak thektik lasi. Non nelitum aphan ali nangpi thekji ma, ako labangso hemso pini ni sitame labangso kelongji aphan, nangkepiji aphan nangpi thekji ma pusi nelitum ta nangchoningridunlo. Ladak nelitum kedo padon thom ve sitame nelitum keduk asiksak thektik. Nelitum keklem kedam ta nelitum tovar ave, nahok le dam sita. Lasi nelitum aphan nangkerapji aphansi nangchohangdun nang. Dodunlo. Sitame nelitum pu Lokhon Hanse area pen ta helo chet. Pen methang akhon do Lukhiram, Upper Daigrem arong pen ta helo chetlo. Lasi nelitum Langsoteroi don thom kedo, idon ke neli amatlo. Sino Ingti ahemlo lapen ke dak Ronghang hem lapen Rongphar hem don thom. Nelitum kedo kethak lapen kedam ali puduli kave kom kasiksak kali lapen current nanglelelang. Lasi nanglitum government pen nelitum aphan ali lapen current nelitum aphan neli piponji ma, neli langponji ma pusi government along nangchoningridunlo lapen nanglitum ladak Koilamati pen kevang nelitum akor. Laso kesung ke nelitum arnam si nangkejoklo, lasi laso sitame rong ladak penang an adon do sitame kat-etlo, sitame nelitum don ni don thom do pensi pithir bomsi non tovar avelang, me tan longpo pulo sitame current pini archok sitame roidun sitame longle, lapen ason ason hemso pini sitame lapu ke thangta nanglele, lapen lang pini sitame thangta nanglele. Job card pini ta hangdunlo, sitame nelitum thangta long-un-e. Lasi lapu nathu ke atok po masi non amat monit kom masi thangta ahitin pen sitame kelangpon ave. West Karbi Anglong District lakha throksi, Kopili Constituency, Amlet lapen Sovi ahavar along Merihing kavedet pen ajok APDCI lapen Pradhan Mantri Sauraj Bijli Har Ghar Yojana scheme pen keronpon solar agent atum rat pen atangka kele kecho-enpon alam keklang. Solar isi along tangka 767 an ke-enpon pusi laso ahavar kedukdet atum pen pherangke atum aphan pachinidun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Nanglimen kosonlo? Kangbura Bey. Labangso arong ke kopine amen e? Kamsa arong, neli bang Bey arong. Kona homosti lo lake? Kopili homosti. Kopili homosti. Nangli labangso solar mentu pen lo kelongdun ke? Hopta ri thom kedo po. Hopta ri thom kedo po dei. Te labangso solar komatsi nangvanpivek lo? Subha adak Rayan Bey. Rajan Bey. Neli rong Amlet. Amlet dei. Acha, nangli hem pini la sorkar pen keron a solar longdun ma? Oh, longdun. Longdun dei. Acha, pini an alam arjulong labangso solar along anam keklem dam atum anam abisi si kehang pu arjulong, labangso aphuthak nangli than tha. Laso aphuthak nelitum athema nelitum ma lapu bang nangpi lo, ma bang la-an ani pu ma nelitum ma kroidun hop le ha. Amat first time nahang bang 4000 ga. Sarahi ardi. Amat aphi nang thulo peteng anam ni. Mane methang ke thekthe. Nangne biya si bana pu mete. Peteng ta thekthe amat. Haso bang aphi la peteng anam pu hang thulo amat. 4700 lo. 4700 lo di. De labangso solar na kevan bang komatlo ni chini ma? Ladak nelitum arong lahen non bang et kodak Kheroni si dokok ha. Amat Rayan Bey lapen dak rong local monit do ha. Sarthe Arhang. Sarthe Ronghang. Ma. Oh. Sarthe Kramsa. Latum banghini si klemlo ke di. Ola, latum banghini si dak rong bang klemlo. Tangte labangso tangka 4700 bang ke ahokveklo ke di. Oh, ahoklo, la-an bang ke. Nanghangveklo ke. La bang neli masi pilongveklo. Nangli, nangri pen si pilongveklo, nang mehini theklonglot le. Nelitum amat ta lapne, nelitum hem mata duita hini longdun mete. Ma nelitum mata pilongveklo la. 4700 bang. De Kramsa arong, neli bang Bey arong. Kona homosti lo ke? Kopili homosti. Kopili homosti. Nangli labangso solar mentu pen lo kelongdun ke? Girding u ilang bu. Chuchiklo. Chuchiklo. Chuchiklo ne. Tapni. Hoi, hopta ri thom kedo po. Hopta ri thom kedo po di. Te labangso solar komatsi nangvanpiveklo? Subha adak Rayan Bey Kheroni. Rajan Bey. Pen dak Kangbura Arhang. Arhang, Kangbura. Kramsa. Sarthe Kramsa. Kramsa. Tangte, labangso solar along penang atum nangchethande tangka bang kehang ong-u pusi arjulong. Ahok ma? Nelitum kelutang dar poi the bang nanghang an pidetlo ma 4700. Edon pen 4700 lo. Lang hum along don don. Amat bang hang cheng 5000 pu. 5000. Ma la 300 da kadokave. Rat atum si ako chingvai thusi kachiningri dun bor-ilo la anta. 300 da chiningri bor-i pen si nangkom. Bor-ilo la anta, kroi bor-ilo. Kroi bor-ilo. La nang si khang khe pulote pon thai ko. Pon thai po. Mane nelitum bang current ave thang ave ma kedo siksak ong ma hedi. Lapu bang along choram chorong vo phang bi harai si yor lapen si si khang do. Vo phak bi chor chot pensi nanglitum laso bangso solar nanglitum chekhang thulo. Khang do. Nga pun thu, nok kota ave thongprang mate non si irep yar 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 velang mati. Ma vo do atum vo yorlo, phak yorlo, bi yorlo, ma la pensi pangrum si non puta anam pleng atum dolang. Dolang. Anong arni. Ajak atum bang ke keram atum chitun ita dolang. Chitun dolang. Non neli mata bang along ram si 2500 dolang. So solar nam. Tangte bangso solar ke sorkar pen nangkipu ke akejoi ha, keduk ke la current lele jagat adim aphan si akejoi pensi current. Tangte labangso poisa latum la nangkehang de nanglitum pisi puji. La bang hadak mane inghak nangthanlo, ma hadak mane hala solar van apharman ta office along si poisa long mati. Ma kejoi chadi hadak mane bang pu inghak atum pu ke. Bang nangthan hala kapiting atum ta vang Teron ha. Kam ta pine pine Teron ha. Nanglitum la agent atum aphan pine kipu dolang ma? Kipu ason. Kipu ason pu hedetlo bang la-an nangji pulo, ma pindetlo, ma la-an ma pangsamrilo. Tangte nanglitum laso bangso tangka kipi nangkok apot nanglitum kopisi matha? Thangta pu hedetlo nelitum ke lutang dar poi the, ma pi nangji pulo, pidetlo, ma non aphi bang nangpana lang bang ta bang pe, ma nangpana da upe ma la 4700 bang la ke. La-an bang. Nanglitum pi nangkoklo. Pi nangkoklo, pi nangveklo lake. Pi nangveklo di. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.